Shu g'uˇ suhˍ lo k'oˆ maˍ maˇ haˆ, k'oˆ pawˍ maˇ haˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw le. Caˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ g'awˬ tiˍ hawˆ tiˍ hpeh tiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Hpehꞈ la taˍ ve to nuˇ to shaˆ, chaw mawˇ k'o na g'a le hpehꞈ la k'oˆ laˇ k'o, yaˇ nehˬ k'o maˇ shehˍ. Hpehꞈ tiˍ a ve to nuˇ to shaˆ hk'aˬ feu k'ai gaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ caˇ hkeh oˇ ve hpehꞈ tiˍ taˍ ve pa taw leh, caˇ hkeh caˇ oˇ ve hk'aˬ suh cawˬ k'o, oˇ hk'e suh ceh yawˇ k'ai gaˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yuˬ tiˍ hawˆ tiˍ hpehꞈ tsuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e suh cawˬ k'o, ngaˬ hui oˇ hk'e suh ceh k'ai gaˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ceh cawˬ k'o, ngaˬ hui oˇ hk'e ceh k'ai gaˬ ve. Awˬ leuˉ k'ai maˇ gaˬ. Oˇ ve ngaˬ hui a g'awˬ tiˍ a ve le. Chi pa taw leh, 2024 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ keu loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nyi ma maˇ sha tuˬ ve k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Maˇ ha lehˬ tuˬ ve k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ na awˬ na ve awˬ ceuˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ chehˇ g'a ve maˇ cawˬ. Nawˬ hk'aˬ ma ca hpuˇ a kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˇ haꞈ teꞈ chiˉ gaˬ la maˇ g'a le. Hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha yehˇ tuˬ te leh piˇ laˇ ve law k'o hk'e leh a ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ te tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha tcuh laˇ te laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi sha g'uˇ mawˇ lawꞈ k'aw ngaˬ hui awˬ caˍ laˇ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o hk'e leh, bon lawˬ laˇ leh awˬ hk'e leh, bon lawˬ hpehˇ k'o hk'e leh, saˍ laꞈ neˇ la ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ k'ai leh yawˇ geh bon ca lawˬ piˇ tuˬ te a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ haˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi sha g'uˇ teˇ poˍ nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ leh bon a ga lawˬ laˇ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ a shu chaˇ awˬ suhˍ caˆ uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw awˬ suhˍ caˆ peꞈ a ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha g'aˇ va gaˇ ve k'oˆ leh k'oˆ lawˬ laˇ ve le. Hk'e yaꞈ nyi sha g'uˇ teˇ poˍ kaꞈ yawˇ caˍ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve chi aˬ miˍ haˆ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, taˇ la jaw loˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ le, G'uiˬsha geh k'awꞈ e-oˬ k'oˆ laˇ ve. Yaˇ nehˬ le, meh taˉ nawˬ e chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ lawˬ laˇ sheˍ. Lawˬ laˇ ve awˬ hk'e leh yawˇ k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ caw te ve leh nawˬ awˬ hk'aˇ hk'aw yuˬ k'awꞈ e leh, yawˇ htaꞈ meh k'oˍ hk'aw tuˍ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ pon bon lawˬ laˇ k'oˆ leh, aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ hui hteˇ liˇ kanˉ vawˆ paˍ le, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ 2025 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, bon a ga lawˬ laˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve g'a gaˇ ve k'oˆ chehˇ ve kaꞈ teˇ hkui tiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ lawˬ. G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ e-oˬ k'oˆ laˇ ve le, hk'aˬ mawˇ e kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ nyi aˉ nyi k'oˆ laˇ ve le, aˉ miˍ haˉ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve. Hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ caˉ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ leuˉ te htehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ leuˉ law k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngeh jaˇ ve awˬ yanˇ chi, a ciˉ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ yuˬ leh yehˇ leh, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh tawˆ la tuˬ ve chi ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu g'aw leh dawˇ nyi gaˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ ehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ dawˇ law ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ kaꞈ, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ shiˍ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh hkanˍ leh, yawˇ suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shoˆ baˬ leh chiˇ baˬ peuˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, 2024 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, 2025 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lawˬ hkawˉ laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ mehˆ shiˍ nawˬ hpaw laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a nyi mawˬ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'aˇ hteꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e loˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu oˇ htaˇ, Baˍlaˉ hk'aˇ saˍ laꞈ huˉ ta maˇ suh sheˍ htaˇ k'o, ngaˬ hpaˍ yaˇ Liꞈ hpu heˆ leh ngaˬ pa ngaˬ e oˇ kaˬ lo chehˇ leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ e htaˇ k'o, ngaˬ k'awꞈ la ve oˇ hk'e le mawˬ laˇ k'o, saˍ laꞈ huˉ ta chi oˇ ve yawˇ ve ma ve caˇ liꞈ taˆ laˇ leh ngaˬ geh laˬ ve k'o, hk'e k'o, Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu leh ma ve Liꞈ hpu chi maˇ shuˍ daꞈ law k'oˆ ma. Nawˬ htaiˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ laˇ ve le, yawˇ ngaˬ hk'e ca te na laˇ ve. Nawˬ htaiˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ htaiˇ ve k'o chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ piˇ k'o, htaiˇ ve leh ma ve chaw shuˍ daꞈ ve law k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ law k'oˆ ve k'o ma le. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu kaꞈ htaiˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh Laˇ huˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi law k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hk'e le le hk'e le ca tawˆ e shaiˉ ca tawˆ e shaiˉ k'ai k'oˆ ma le. Maˇ cawˇ k'oˆ ve meh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ te tawˆ la leh a shu yawˇ ve chaw ceuˬ liꞈ hk'a dehꞈ te leh Liꞈ hpu g'a g'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Htaiˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh a, yaꞈ sheh htaˇ g'aw a ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, ข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์ Hteˇ k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha shiˍ daꞈ gaˇ jaˇ ve, oˇ hk'e le, oˇ hk'e le te k'oˆ chehˇ ve le. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ, ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ a nyi gaˇ ve naˉ, hpuˇ a nyi gaˇ ve, mawˬ a nyi gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh ve teˇ hk'ehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ a nyi gaˇ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e le tawˆ la ve le. Htaiˇ ve hk'aw yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve hk'aw k'o g'aw a k'o hk'aˬ hk'e naˬ teˇ ceuˬ k'ai. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ, htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ htaˇ บริษัท teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. บริษัท oˇ ve chi awˬ hk'e leh, sho e la hpawˇ naˉ, hoˆ e la hpawˇ hpehꞈ ve ceˇ k'o, awˬ lawn k'o mawˇ hawˇ ve hk'a dehꞈ hawˇ maˇ daꞈ hk'a te maˇ g'a le. Hk'e kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve pa haˉ piˇ hpehꞈ hk'e le k'ai ve a pa taw leh hk'e te leh a, oˇ ve บริษัท oˇ ve ca nyi haꞈ shaˉ la tuˬ ve ผู้จัดการ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ leh, ผู้จัดการ awˬ suhˉ ve kaꞈ oˇ ve บริษัท oˇ ve hk'aw loꞈ la leh a, peuˬ yawˇ nyi leh hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ cha ve a hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, บริษัท chi awˬ hk'aw kanˉ te paˍ chi ve teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ kanˉ maˇ cawˇ caˇ leh maˇ te ve law k'o hk'e leh teˇ pawˆ teˇ oˇ ve g'aˆ k'aˉ leh mawꞈ aˬ maˍ piˇ a k'oˆ le, mawꞈ kawˆ piˇ suhˍ feh te k'aˉ baˬ k'o k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ cawˇ ve k'o teˇ tawˍ ehˍ vaˇ baˬ piˇ a. Kanˉ te paˍ chi teˇ g'uiˬ kawˆ a laˇ k'o, kanˉ cawˇ caˇ te a laˇ k'o hk'e leh บริษัท chi k'awꞈ g'uiˬ la mvuh la tuˬ oˇ hk'e te dawˇ la a. Kanˉ te paˍ awˬ hoˉ chi awˬ suhˉ loꞈ la chi kaꞈ kanˉ te kuiˬ ca toˇ nyi chehˇ ve cawˇ ma. A lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ te chehˇ ve a, k'awꞈ cawˬ k'awꞈ e le mehˆ kuˇ e te leh hk'aˬ ve a shu yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hkawˇ piˇ teuˆ a nyi leh kanˉ te cawˇ hk'e le g'aˇ hteꞈ te chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ ceˇ k'o yaˇ nehˬ paˍ, oˇ jeˬ miˉ hk'aw huˉ a leh มือถือ kaꞈ leh g'aˇ hteꞈ k'ehˉ chehˇ ve g'aˇ hteꞈ shu hk'aˬ hk'e te ve kanˉ te ve kaꞈ maˇ ca nyi, yawˇ hk'aˇ yawˇ มือถือ g'aˇ hteꞈ k'ehˉ chehˇ ve hk'e te leh a, awˬ hoˉ chi hpaˇ chi a, nyi ma maˇ shaw ceˇ k'o nyi ma hk'aw teˇ pawˆ teˇ mehˆ te tzuhꞈ ve g'a mawˬ hui leh, chi hk'e le ve a yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ peu hk'a ceh te leh vaˇ baˬ tuˬ ve dawˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh k'ai leh a, oˇ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na. Teˇ pawˆ teˇ juˇ k'ai leh a, oˇ ve yaˇ nehˬ paˍ oˇ teˇ g'aˇ na ceˇ k'o, nawˬ kanˉ te ve teˇ ha pa hk'aˬ ma g'a le. Yaˇ nehˬ oˇ ve kaꞈ awˬ hoˉ ve kaꞈ maˇ ca nyi ceˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ มือถือ g'aˇ hteꞈ k'ehˉ chehˇ suhˍ hiˉ g'a le. Hk'e k'oˆ ve ceˇ le oˇ g'a le. Teˇ pawˆ teˇ awˬ hoˉ chi hpaˇ kaꞈ yawˇ ve haˍ htaw hk'aw hpu guˉ piˇ hk'aw hpu suhˍ hiˉ hkaˆ tawˆ la leh hehꞈ hk'e k'o, le hpu suhˍ hiˉ chi yuˬ leh k'ehˉ yaꞈ nyi chaw taˇ chehˇ taˇ kaꞈ taˇ law chaw, kanˉ kaꞈ taˇ ca te law k'oˆ leh a, yaˇ paˍ oˇ ve hpaˇ hpu suhˍ hiˉ piˇ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ a ve ceˇ. Oˇ ve hpaˇ kaꞈ hpu suhˍ hiˉ g'a leh awˬ tawˆ e, miˉ hk'aw tawˆ e. Hk'e te a leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hoˉ chi hpaˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh oˇ paˇ kanˉ te paˍ teˇ g'aꞈ na ceˇ k'o, chi hpaˇ htoꞈ a meh le. Chi hpaˇ hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ g'aꞈ tawˆ ve chi hpaˇ hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma meh ve le yawˇ. Kanˉ te g'aꞈ hk'a dehꞈ maˇ te k'oˆ leh, oˇ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aꞈ k'awꞈ na, kanˉ te paˍ teˇ g'aꞈ tawˇ maˇ yaw ceˇ k'o, oˇ ve mehˆ g'aꞈ yawˇ maˇ chi nyi haˉ te ve. Hk'e kaꞈ chi hpaˇ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, kanˉ te paˍ chi hpaˇ awˬ hk'e leh chaw hk'aw kanˉ te paˍ maˇ yaw mawˇ ca shoˍ la ve. Mawˇ ca shoˍ la paˍ ceh ve chaw, oˇ ve kanˉ te paˍ mawˇ shaˍ caˇ ve oˇ hk'e ca yuˬ k'oˍ la paˍ k'oˆ ve ceˇ le. Yawˇ chaw kanˉ te chehˇ ve teˇ ha pa suhˍ hiˉ g'a chehˇ ve chi pa taw kanˉ maˇ te huˉ a leh hto laˇ shaꞈ teˇ liꞈ guiˇ pa taw suhˍ hiˉ pehˇ leh g'aꞈ k'oˍ a ve te ve le. Oˇ hpaˇ k'ehˉ k'ai ve naˉ yawˇ chaw kanˉ maˇ te ve law le. Hpu suhˍ hiˉ vaˇ leh k'ai ve, yawˇ kanˉ te kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ. Chaw chi hpaˇ chaw Awˬ hoˉ chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Hk'a dehꞈ maˇ na nyi, hk'a dehꞈ maˇ shawˍ nyi, maˇ chaˍ nyi sheˍ ve pa taw, hpu suhˍ hiˉ sho ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ luˬ ve le yoˬ. Hk'e te paˍ chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ naˉ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve, beuꞈ jaˇ leh mehˍ le hpu suhˍ hiˉ sho e leh, teˇ hk'aˇ kaꞈ dawˇ heuˆ la la. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve ngaˬ hui chi k'oˆ puiˉ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ pehˇ tuˉ yaˇ ngaˬ hui ca mawˬ law k'o, lawˇ kiˍ yaˇ maˇ heˆ ngaˬ hui ca mawˬ law k'o puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e ve te k'oˆ k'o, chi hk'e te puiˉ ve hk'e te puiˉ ve k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ paw sha jaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ teˇ maˬ te ve, เกาหลี hk'aˬ ma ga laˇ tuˬ le, Kaˇlaˇ hk'aˬ ma ga laˇ tuˬ le k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ chehˇ k'oˆ nawˬ dawˇ nyi k'oˆ ve le. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi ngaˬ hui maˇ na g'a ve, chi a pa taw leh ngaˬ hui maˇ shiˍ ve a pa taw leh ngaˬ hui shonˇ paˍ hpehꞈ ve yaꞈ shu kanˉ te paˍ awˬ hoˉ lonˉ chi hpaˇ hk'e le, suhˍ hiˉ sho e ve hk'e le. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui naˉ chaweh g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ. Caˍ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ ve laˇ, maˇ heˆ, shiˍ ve, mehˆ shiˍ hk'aw hk'a biˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ mawˬ leh mehˆ kaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, leh yawˇ ve mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve k'o, chi hk'e le kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ le yaꞈ nyi le. Chaw Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ liꞈ bvuhꞈ piˇ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ponˬ laˬ ve 24 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ daꞈ kuiˬ shiˍ daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ shiˍ ve ceh mehˆ mehˍ laˇ. Shiˍ ve k'oˆ ve chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ cawˬ shiˍ ve le. Laˇ awˬ kawˇ cawˬ shiˍ ve leh shiˍ daꞈ ve k'oˆ ve, htaiˇ hkawˇ k'o รู้ leh รู้จัก maˇ shuˍ daꞈ le. Shiˍ ve leh shiˍ daꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˬ ve 24 hk'awꞈ hk'aw shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve shiˍ cehˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ ve shiˍ daꞈ tuˬ ve ce ngaˬ hui maˇ te. K'o htawˇ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma g'aꞈ yuˬ ve le. A lo mui htuiˉ chi ve teˇ luˇ hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Mui htuiˉ chi teˇ luˇ tawˆ la k'o aˬ htoꞈ ma ve faˍ chanˇ cawˬ ve le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le, aˬ ma yehˇ g'a ve le, aˬ htoꞈ ma te g'a ve le k'oˆ leh cawˇ caˇ ve k'oˆ ve, cawˇ caˇ jaˇ. Awˬ suhˉ tawˆ la ve k'oˆ ve chaw, บริษัท hk'aw te leh maˇ tawˆ la sheˍ ce kaꞈ tawˆ la tuˬ ve ce k'oˆ ve chi shiˍ jaˇ. Hk'e law k'o mui htuiˉ chi ve teˇ ceuˬ law k'o chi hk'e k'ai ve teˇ ceuˬ law k'o hk'e k'ai ve k'oˆ ve shiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh awˬ kaˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ ve teˇ yinˇ hawˉ tawˆ la hk'aˬ hk'e k'ai ve hk'a shiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui k'o, ไฟฟ้า aˬ miˍ daꞈ keu ve kaˇ le, รถไฟฟ้า k'awꞈ tawˆ la ve kaꞈ shiˍ jaˇ. Naˍ manˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve kaꞈ shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn haꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ ma k'oˆ puiˉ ve le, shu shiˍ paˍ ca neh k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chi shonˇ jaˇ ve k'o, yaꞈ sheh kanˉ te paˍ awˬ hoˉ บริษัท awˬ hoˉ lo awˬ suhˉ loꞈ la ve teˇ g'aˇ hk'e le mehˆ hpfuhˇ luˬ jaˇ ve k'o, ngaˬ hui k'oˆ maˇ puiˉ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve chi ve teˇ ceuˬ gaˬ la k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ nawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, awˬ htawˇ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehˇ coˇ caˇ ve, zuhꞈ maˇ g'a g'a shehˍ k'aw shehˍ ma hkui oˇ paˆ kaꞈ mehˆ nyiˇ te leh g'aˇ hteꞈ juˇ caˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ k'aiˉ g'aꞈ yuˬ leh awˬ g'aꞈ te ve cawˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o, awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a, shiˍ tuˬ ve maˇ te g'a. Chi a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yaꞈ sheh บริษัท awˬ hoˉ hpu suhˍ hiˉ sho ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve 24 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo shonˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Shonˇ maˇ shonˇ maˇ ve shonˇ jaˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ cawˬ ve. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh mehˆ hpfuhˇ luˬ jaˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui a pa taw leh mehˆ hpfuhˇ luˬ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve. A ma pa taw leh le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tuˬ, g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ, shiˍ cehˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ te ve a pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ leh teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh k'o hk'e leh, po htawˇ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te ve k'oˆ ve chaw, co co taiˍ taiˍ g'a te k'ai tuˬ hk'e le te ve le. Chi a pa taw leh leh meuˇ awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ leh shonˇ paˍ shonˇ ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Caˍ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a chi taw taw shiˍ-oˬ kaꞈ, g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ jaˇ sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ ve hk'e le kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpuˇ a nyi gaˇ jaˇ sheˍ ve k'oˆ leh nyi ma chi hk'e te cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 2025 hk'awꞈ caˇ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn shiˍ maˇ la tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw kaˬ lo awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'e le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ, shiˍ naˉ loꞈ e tuˬ le. Cawˇ caˇ cawˇ ve 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la, g'aˇ hteꞈ shiˍ naˉ tuˬ cawˇ caˇ cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'uiˬ a ma te chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ cawˇ leh heuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve, maˇ shiˍ daꞈ peuˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Oˇ heuˆ daꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, a lo htaˇ hk'e tehꞈ shiˍ k'o maˇ heuˆ k'oˆ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ heuˆ htaˇ k'o teˇ ceuˬ heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ mawˬ ve a pa taw leh, chi chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Maˆ daꞈ guiˇ daꞈ htaˇ k'o mehˆ nyi paˇ ngaˆ k'oˆ ve mehˆ k'oˆ ve te leh, heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ te paˇ cuˉ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'e hpehꞈ ve le. Maˆ daꞈ guiˇ daꞈ htaˇ k'o mehˆ te paˇ cuˉ a ve, heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehˆ nyi paˇ ngaˆ ve, peˍ htoˇ e chi hk'e g'a cawˬ lo chi hk'e te shiˍ k'o htaˇ kaꞈ heuˆ k'oˆ le. Htoꞈ ma te oˇ htaˇ kaꞈ nawˬ mehˆ nyi paˇ maˇ ngaˇ nyi ve le k'o, maˆ daꞈ htaˇ kaꞈ le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh heuˆ daꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ mehˆ te paˇ cuˉ a ve k'awꞈ ngaˇ htaˇ kaꞈ leh k'o htoˇ chi hk'e g'a lo htaˇ kaꞈ shiˍ k'o heuˆ k'oˆ chi k'o law la. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve chaw, nawˬ miˇ ma nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve tehꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ leh, nawˬ awˬ hpawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve law tehꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Ka tiꞈ piˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Awˬ miˇ ma maˇ mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ te laˇ. Yaˇ miˇ haˉ mawˬ k'o le, naꞈ uˉ mehˍ mehˍ ve te piˇ a laˇ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve le. Yehˬ shehˍ ma leh yehˬ shehˍ hpaˇ chaw hpiˆ daꞈ ve k'o, awˬ lawn k'o yehˬ shehˍ ma leh yehˬ shehˍ hpaˇ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ heˆ ve htaꞈ tawˇ yaw piˇ htaˇ kaꞈ k'o nuˇ nehˬ jaˇ mehˍ le. Tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hteuˆ na sha jaˇ mehˍ le, nuˇ ehˍ yaw piˇ. Awˬ hpawˇ yaw piˇ ve k'o htoˇ tiˉ tuˬ lonˉ hk'e le le, htaꞈ tuˬ k'oˍ lonˉ hk'e le keunˍ la ve taoˬ kaꞈ oˇ hk'a la ve. Chi hk'e te laˇ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, po htoˇ. Ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma chi ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ ma te chi hk'e k'oˆ laˇ ve naˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ, nawˬ haꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve, yawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve tehꞈ nawˬ shiˍ laˇ k'o, oˇ awˬ kaꞈ nu yehˬ shehˍ ma maˇ mawˬ kuiˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ ca k'ai puiˉ leh awˬ shehˍ ma daꞈ ve tawˇ ca yaw la kaꞈ le, ca beˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma ngaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma ngaˬ haꞈ jaˇ ve shiˍ law k'o nawˬ te yaꞈ haˉ awˬ laˇ. Hk'e ce teˇ ve le vaˇ baiˬ ve hk'e laˬ hk'e k'oˆ a laˇ. Yuˬ laˇ hk'e te laˇ. Maˇ heˆ le, te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o nawˬ yehˬ shehˍ ma nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve, nawˬ haꞈ jaˇ ve, nawˬ shiˍ ve pa taw nawˬ chi hk'e te piˇ k'o yawˇ nyi ma hk'aˬ ma luˬ tuˬ le. Nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ haꞈ jaˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve tehꞈ nawˬ shiˍ ve, nawˬ chi hk'e te piˇ k'o yawˇ nyi ma hk'aˬ ma luˬ tuˬ le. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ miˇ ma nawˬ haꞈ ve, nawˬ hpawˇ nawˬ haꞈ ve chi nawˬ naˉ chaweh nawˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ laˇ law k'o le, nawˬ yawˇ htaꞈ te yaꞈ tuˬ ve chi maˇ te gaˇ k'o, nawˬ yawˇ nyi ma maˇ sha tuˬ ve chi nawˬ kaꞈ maˇ te haˆ, maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ tawˇ yaw leh tawˇ tcuhˇ yaw tawˇ tiˉ tuˬ yaw daꞈ chehˇ ve chi haꞈ jaˇ awˬ leh nyiˇ to maˇ heˆ teˇ to e tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh chi hk'e te yaw mehˍ laˇ, taˇ na yaꞈ taˇ beuꞈ le ve k'o yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ laˇ law k'o, haꞈ jaˇ ve haꞈ daꞈ ve, nawˬ haꞈ laˇ ve tehꞈ nawˬ shiˍ law k'o nawˬ maˇ te yaꞈ k'o. Hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ yehˬ shehˍ ma cawˬ ve ngaˬ yaˇ cawˬ ve, ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve ngaˬ yaˇ cawˬ ve, nawˬ kaꞈ hteˇ ngaˬ kaꞈ hteˇ k'oˆ haˆ ve awˬ lawn k'o, nawˬ ma yawˇ kaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma, maˇ heuˆ gaˇ gaˇ g'a heuˆ a ve pa taw leh le. Ngaˬ hpawˇ chi ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ, ngaˬ miˇ ma chi ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ k'oˆ lo, nawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ ve nawˬ awˬ ceˬ te la puiˉ ve, nawˬ a yiˇ yuˬ la puiˉ ve k'awꞈ mawˬ laˇ hk'aˬ hk'e le, nyi ma chi teˇ ceuˬ k'awꞈ k'ai ve le. Aˉ hk'aw heuˆ a ve chi hk'e le chi hk'e le maˇ heˆ k'o le, chi ve teˇ g'aˇ chi ngaˬ na g'a jaˇ k'oˆ ma, teˇ pawˆ lehˬ nyi ma oˇ k'ai la mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ aˉ hk'aw chehˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ maˇ na g'a, hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'e nawˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aw maˇ tawˆ la ve pa taw leh, chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e taw taw naˉ jaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e taw taw uiˍ jaˇ ve le. Ca k'oˆ maˇ peuˬ, ca k'oˆ maˇ g'a ve chaw yaˇ dawˇ maˇ gaˬ lawˬ lawˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ laˇ law k'o, G'uiˬsha nyi ma maˇ sha tuˬ ve ngaˬ hui te maˇ g'a k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ te maˇ hpehꞈ te maˇ haˆ. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma yawˇ hkawˇ maˇ na leh, ngaˬ huiˉ ma ve a loˍ a chi taw taw te chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ ma haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ to piˇ laˇ, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon piˇ laˇ haˆ ve chaw, nawˬ meh yaꞈ nyi G'uiˬsha nyi ma maˇ sha tuˬ ve a k'awꞈ te k'oˆ ve chi nyi ma sha leh a, te haˆ awˬ leh a. Chaw kaˬ lo chi shiˍ daꞈ ve chaw cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ k'oˆ leh, chaw pawˆ pawˆ hpfuhˆ nyi leh maˇ cawˬ law k'o hk'e le, hkui luˆ kaꞈ yehˇ g'awˆ kuiˬ a leh yehˇ te chi hk'e te laˇ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve hk'aˬ ma haꞈ ve a nawˬ g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ chehˇ ve chi meh hk'awꞈ a laˇ k'o, keu daꞈ aw laˇ, hawˍ daꞈ aw laˇ. Nyi nyi chi ngaˇ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Caˍ Pawˇluꞈ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve mehˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ naˉ chaweh g'aˇ hteꞈ shiˍ loꞈ e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui kaꞈ k'ai g'a tuˬ, cawˇ caˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e taw taw le. Nawˬ yawˇ hkawˇ na maˇ na naˍ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ tuˬ naˍ, nawˬ yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ maˇ yonˍ tuˬ naˍ, Yeˍsuˆ yawˇ maˇ shiˍ kaꞈ nawˬ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ-oˬ ve k'o, nawˬ htaꞈ chi taw taw haꞈ ve Yeˍsuˆ chi. Chi taw taw haꞈ leh nawˬ awˬ pon chi taw taw te laˇ-oˬ kaꞈ, nawˬ chi yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te gaˇ ve hk'e le ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ te piˇ chehˇ sheˍ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha hpehꞈ puiˉ law hk'e k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ yuˬ g'a hehˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ yuˬ g'a hehˉ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha haꞈ mehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ beh zuhˇ a laˇ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, ngaˬ hui chi taw taw venˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la leh, dawˇ mawˬ la leh, na g'a la leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ 2025 hk'awꞈ hk'awꞈ cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh awˬ chehˇ maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha hawˍ daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ yaˇ chehˇ kuiˬ G'uiˬsha kanˉ te ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ laˇ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ geh G'uiˬsha chehˇ maˇ g'a. Venˇbaˆ G'uiˬsha paˇ chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi venˇbaˆ yaˇ geh kanˉ te ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ leh g'aˇ hteꞈ mawˬ laˇ law k'o hk'e le a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e le a, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve htaꞈ hpiˆ daꞈ hk'aˆ daꞈ awˬ lawn k'o hk'e le a, te haˉ awˬ laˇ. Te haˉ awˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ-oˬ leh, veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh, hpawˇ deuˬ hk'a dehꞈ shehˆ ve, hawˉ g'uiˬ hk'a dehꞈ te leh awˬ hkiˇ hk'a dehꞈ shawˍ leh, hteh nu nyiˉ hk'a dehꞈ veuꞈ a ve chaw, oˇ awˬ yaˇ yehˉ g'aꞈ yuˬ daꞈ leh a, jiꞈ nehˆ baˬ pfuhˍ daꞈ chehˇ kuiˬ nawˬ k'ai-a hehˉ laˇ. Oˇ ca huˉ piˇ k'o, aˉ poꞈ nyiˇ hk'oˆ shehˆ hk'oˆ nyiˇ cuˬ shehˆ cuˬ cawˬ leh, chi teˇ cuˬ nehˉ la k'o k'awꞈ k'awꞈ leh teˇ cuˬ ca k'awꞈ pa-e gaˇ k'oˆ leh hk'e te leh, nawˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ-oˬ leh veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh, awˬ chehˬ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jeu kehˬ hk'a dehꞈ te awˬ hkiˇ hk'a shawˍ ve, yaˇ yehˉ mehˍ g'uˬ pehˆ baˬ pfuhˍ daꞈ chehˇ ve, jiꞈ mui du te hteˆ pfuhˍ daꞈ chehˇ kuiˬ nawˬ k'ai-a hehˉ laˇ. K'ai-a k'oˆ law k'o, laꞈ sheh teˇ chi maˍ laˇ nyi nyi gaˇ leh ngaˬ yaꞈ nyi caˇ laˇ ve maˇ awˬ moˍ hk'aw chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ hpiˉ sheˍ ve yoˬ dawˇ ve. Cawˇ kaˬ lo naˆ tsuhˇ yoˬ ceˇ g'a shiˍ k'ai leh g'a ca tehˆ nyi le. Chaw maˇ k'ai iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ-oˬ k'o hk'a dehꞈ te-oˬ law k'o, awˬ lawn k'o hk'e lo kaˬ lo k'ai k'o hk'e le, chaꞈ e la ve peuˬ taˆ e la ve shaˍ ve pa taw le, chaꞈ chiˆ k'ai la ve shaˍ ve pa taw leh, hk'a shuˍ eˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ na g'a leh, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ shiˍ leh g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve venˇbaˆ k'o, cawˬ a kuiˬ te chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ k'ai k'o, ngaˬ hui maˇ te k'o. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ htoˇ shu awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve shu a beuꞈ daꞈ ve shu a beuꞈ ve maˇ cawˇ ve shu maˇ daꞈ ve awˬ lawn hk'aiˉ kuiˬ oˇ hk'e gaˬ k'o, oˇ htoˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ mehˍ le k'ai gaˇ ve a, naˍ paw k'oˆ a, oˇ hpuiˇ hk'e k'ai ve ha ha hta hta le hpfuhˆ na ve, pawˆ pawˆ hpfuhˆ na ve, k'ai gaˇ jaˇ ve oˇ hk'e gaˬ k'awꞈ k'ai leh peuˇ ve nawˬ maˇ kaꞈ peuˇ teˇ cawˆ k'awꞈ keu a ve lo, shu k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o peuˇ awˬ suhˍ k'awꞈ taˆ laˇ, awˬ caˆ k'awꞈ yaꞈ laˇ k'o, po htoˇ hpehˇ kuiˬ ca maˇ g'a sha g'uˇ gaˬ gaˬ awˬ lawn k'o, chi hk'e le ve chi hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve htaꞈ na maˇ g'a sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ na maˇ g'a sheˍ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2025 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha oˉ nawˬ nehˆ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ na g'a tuˬ cawˇ caˇ tuˬ leh, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, ngaˬ hui kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ti awˬ htaiꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ ca chehˇ maˇ ca te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ loˍ ve k'o, k'oˆ puiˉ jaˇ. Lehˬ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ca k'awꞈ hpfuhˆ ca k'awꞈ te laˇ k'o, hpehꞈ tuˬ hehˉ g'aw le, a hpehꞈ tuˬ hehˉ g'aw le, gaˬ tuˬ hehˉ g'aw le, a gaˬ tuˬ hehˉ g'aw le hk'e k'awꞈ la ve. Mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ to k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve pa haˉ k'awꞈ cawˬ a ma k'awꞈ te laˇ k'o, G'uiˬsha chi ga laˇ tehꞈ tehꞈ ga laˇ g'a naˍ le, a ga laˇ g'a naˍ le. Taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ leh ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hk'e leh k'oˆ a ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ tehꞈ tehꞈ ga laˇ tuˬ ve leh G'uiˬsha chi ngaˬ meh te laˇ tuˬ ve heˆ laˇ chi hk'e awˬ laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te ve awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2025 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw chehˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma hk'a dehꞈ jawˬ tuˬ, hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ, g'aꞈ ca g'aꞈ shiˍ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh hk'e leh maˇ kawˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mehˆ meuˇ naˆ leh taˇ hkui mehˆ maˇ mawˬ mawˬ shehˍ k'aw shehˍ ma hkui oˬ, chaw tuˬ kuiˬ awˬ mawˇ leuˉ ca g'awˇ e k'oˆ laˇ k'o, chaw maˇ ca k'ai k'oˆ ve le. Chaw tuˬ kuiˬ awˬ mawˇ leuˉ ca g'awˇ e ceh taˇ k'oˆ sheˍ, aˉ hk'aw zaꞈ ve tzuhˇ g'uˇ laˇ ve aˉ k'aꞈ tzuhˇ ca piˇ tuˬ ve ceh g'aꞈ leh aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai tuˬ ve ceh kaꞈ awˬ hpawˇ a maˇ shiˍ k'ai, awˬ chawˇ a maˇ shiˍ k'ai k'o, tzuhˇ kaꞈ ca piˇ maˇ haˆ ve, tzuhˇ kaꞈ ca piˇ maˇ haˆ ve le kawˆ ve. Naˆ hoꞈ te lawˇ chaw nyi maˇ mawˬ lawˇ kawˆ ve. G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve k'oˆ ve nawˬ leuˇ ve k'o, neˇ maˇ k'oˆ puiˉ jaˇ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kawˆ ve oˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw mawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e heˍ laˇ ve pa taw, le mvuhˇ hpeuꞈ laˇ k'o chaw oˇ k'ai g'aꞈ yuˬ-e yaˇ oˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ k'ai k'o tawꞈ cheꞈ la mehˍ, oˇ k'ai k'o naˆ hoꞈ chaw suh ku mawˬ laˇ mehˍ. Chaw suh kuiˬ k'ai k'o taˇ hkuiˇ awˬ ha ku mawˬ k'o, taˇ nyi taˇ mehˍ, g'aˇ hteꞈ nyi taˇ, g'aˇ hteꞈ mvuh chi mvuh mvuh gaˬ awˬ nawꞈ paˍ teꞈ la ve mehˍ k'o, oˇ chaw suh kuiˬ k'ai k'o awˬ taˇ caˇ mehˍ, oˇ chaw suh ku laꞈ sheh hkaˆ wehˆ chehˇ k'o, chaw suh ku laꞈ sheh hkaˆ wehˆ puiˉ k'o, suh a paˍ oˇ ve kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ hk'a kaꞈ ha lehˬ jaˇ k'oˆ le, ngaˬ chaw suh kaꞈ cawˬ hkaˆ wehˆ chehˇ law k'o, g'awˬ mui awˬ ha lehˬ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'e maˇ heˆ, chi hk'e k'oˆ ho daꞈ, chi hk'e k'oˆ keu pa taw, oˇ nawˬ nehˆ hk'aw, oˇ nawˬ nehˆ awˬ hk'e tawˍ cawˬ ve pa taw leh, maˇ leuˇ leh chi hk'e le ve k'o, chaw suh kuiˬ k'ai leh awˬ caˇ maˇ gaˬ ve, caˇ maˇ haˆ ve, chaw suh k'o chi hk'e te k'o kawˆ ve, oˇ hk'e te k'o kawˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ chi hk'e k'ai, oˇ hk'e k'ai ve, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui na maˇ g'a sheˍ. G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ ceuˬ le le te g'a ve, teˇ ceuˬ le le g'aˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ ve. 25 hk'awꞈ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a leh, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ, naˉ chaweh g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, chi hk'e leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha, teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Chaw kaˬ lo G'uiˬsha maˇ mawˬ leh, chaw kaˬ lo chaw paˆ maˇ mawˬ leh le, chi ve yaꞈ nyi awˬ hk'e leh yaꞈ piˇ hpiˇ kaꞈ te g'a yoˬ k'oˆ ve, taˇ leuˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ a ve, nawˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ a ve, nawˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve, nawˬ dawˇ maˇ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ gaˬ. Chi pa taw G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ a ve ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve ceuˬ ngaˬ hui te maˇ haˆ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ a ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ yawˆ yan laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi pa taw leh, 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mawˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh G'uiˬsha awˬ hk'aw shiˍ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh shiˍ-oˬ le. Leh ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ le. Ponˬ laˬ ve 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ caˉ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha daꞈ ve kehˬ ve htaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ leh G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le.